helangku si Manalu dohot hamu borungku. Amang hela, mulai hutanda hamu burju do, lambok do pangkataionmu. Ndang na mandas taon be ahu di hamu. Mungkin molo nantulang dohononku dia do. Nga simatuam on nuaeng nunga. Molo simatuam on mungkin nga le parjolo do ditanda ho. Parjolo. Jadi tangkas do ditanda ho simatuam. Makna songon dia parrohaon ni on simatuam on nga diboto ho. Jadi ahu pe nga huboto ho na songon dia. Jadi dohonon nami tu helangku dohot borungku di ari na uli di bulan na denggan on. Ro hami pasahat ulos di hamu helangku dohot borungku atas pernikahan kalian diselenggarakan dengan baik dan lancar. Dipasahat pangula ni huria i tu hamu poda na gabe sipeaponmu, na gabe ulahonmu laho mangalului angka dalan ni ngolu di tano panerahan i. Di laengku, di helangku, mungkin borungkon nunga lilik hamu mardongan. Borungkon ajari on hela. Ndang iboto mulaula on. Ndang iboto mulaula on. Mungkin nga ialami ho ate. Ndang iboto mulaula on. Jadi ingkon marpedoman tu ho do. Pos do rohangku disi. Jadi di helangku, ho hela nga boi do mulai sonari nga keluarga ni panjahitanku. Suang songon i borungku nga gabe keluarga ni si Manalu, tugas Simamora ate. Nga boi keluarga ni si Manalu. Di borungku, patarida ho boru. Boru ni raja ate. Pos do rohangku disi. Lumobi nangkin tangkas diboto ho di anggi doli niba Panjaitan na adong dison ate. Songon pangamai di ho i tangkas do i. Ingkon burju do ho tusi. Ai i do na boi saparadanta tu hamu dohot laengku dohot ibotongku. Molo tung adong angka ulaon na uli, ulaon na denggan tu joloan ni ari on, molo tung so boi hami songon na pinulahon ni anggi doli sinangkin ate. Jadi tangkas ito, tangkas boru, unang paila amongmu on. Pos do rohangku disi ate. Jadi di atas pernikahan kalian saya datang untuk memberikan sehelai ulos. Dalam parhitean do on hela dohot boru, mangido tamiang tu Amanta Martua Debata. Anggiat dibasabasahon Amanta Martua Debata do angka na sininta ni rohamuna. Asa jumpang antong dapot songon didok ni natuatua, bintang na rumiris tu ombun na sumurung. Maranak ma ho hela dohot boru diri. Angkup dohot marboru tong torop. Disi ulos on si ganjang, ulos na ganjang do ulos sitorop. Jumolo ganjang umurmu. Marpangidoan hita tu Amanta Martua Debata, torop pomparan, donganmu saur matua. Asa dohononku ma, sahat ma solu, sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos hela on tu ho, amang hela dohot boru. Manompat mangasi ma antong Amanta Martua Debata, sahat ma hamu panggabean, sahat tu parhorasan. Di parmusik nami, baen hamu amang parmusik nami. Asa pasahat hami ulos hela on. Gino Manalu. Tangkas do nga huboto goarmu ate. Alana tangkas songon i tulangmu nangkin nga leleng hita pajumpang i Jakarta. Pasahat mandar on tu langka. Tanda-tanda tu boanonmu da. On do tanda ni naung marhasohotan hami. Ndang boanonmu tu perjudian musik, tu na olo perjudi ho. Anggo sai monang do nian. Mandar ni dainang i, mandar tanda mata i. Denggan do hasian, denggan dijalo ho, asa ringgas tu paradaton. Oh, sapi dia. Sapi di bawah si Tondi, ya.